এইয়া নগাঁও জিলাত থকা মহামৃত্যুঞ্জয়, মহামৃত্যুঞ্জয়, অসমৰ ফেমাছ শিৱলিংগ। এই মন্দিৰটো, শিৱলিংগটো বেৰবেৰী গোহাঁইগাঁৱত আছে আৰু উৰিয়াগাঁৱৰ পৰা মাত্ৰ 4 কিলোমিটাৰ আঁতৰত আছে। 128 ফুট উচ্চ এই মন্দিৰটো বহুত দিনৰ পৰা ভাবি আছিলোঁ আৰু মই চাবলৈ আহিলোঁ আৰু আপোনালোককো মোৰ ভিডিঅ'ৰ দ্বাৰা অলপ দেখুৱাম। আপোনালোকে শেষলৈ ভিডিঅ'টো চাই থাকিব। নমস্কাৰ গাইজ, ngo Biswajit Vlog YouTube channel, nolu appíngé kindak. Émpigela ngom Biswajit Vlog YouTube channel sé video pamang pamang appíngé phone kuridak, logor kílídé, phone number kané kílídé. Kintu ngokké YouTube channel sé airupé কেইদিনমান আগৰ পৰা মানে অসুবিধা dungai, মানে problem etangko léngkanna dungai. যিটো guideline মতে ngo video ngém upload, মানে bulu guideline démpé upload tomang, édémpila ngok YouTube channel dém bulu video ngém upload lamaro bila dungai. Sorry guys, nolum odok légapé, odokké ngo su léko léko মাজে সময়ে ngoluk dolung ba ngoluk aríg ísing, édém bulum ako léko léngkan kunam légang ako video ngém ako silopakké arombo dungkung. আজি 20 দিনকৈ বেছি kang মানে video upload mapé dunamé, nolum miss কৰি আছোঁ guys. আৰু নতুনpé sak sak ngok édé YouTube channel sém kaduji guys, appíngé ngok channel sém subscribe bilang আৰু ajjouko share bilang ajon arum napé, যাতে আকৌ আগৰ দৰে ngo émpé video ngém ako mola dokupé. So guys, Nagaon Gossaigaon, Berberi Gossaigaon dolubok Sibolingo dém ngo silo kangkap gíyé. Odokké video sok dara nolumpak léngkan biyé. Bolok video dém arombo polaboi, kapí kapí luji jegapé. Supak ngolu ticket katila tung, jihetu bus dé ngolum tokala dung, Guwahati gínan bus é. Odokké supak ngolu bus dé sato, odokké logote super ara ase, taniyé full kabong, odokké Bhupen bíkpak, yung apsul gídang, ngo igan gídang na. Aru logote idokké pura mane excited mane, ngolu supak Bokakhat píyé bong, Bokakhat pídak loge loge ngolu Kaziranga píyé, édémpila gasum excited kiyo émlo, ngolu Kaziranga su dukbat payé. Kaziranga sopé supak píngang kabong, émpigela Kaziranga sopé gímílo gari ajjouko slow pa gípayé, 36, 40-ৰ ভিতৰত মানে, ekmamílo ola agéi speed dok, agéi lensul dudak মানে। এই কাৰণে গোটেই rem rem pé gari appí dé aso asopé dugla gídak bona মানে, besi jurpé dugla mang police sogap dag émna, gari jam dugla dudak jega sé. Supak Kaziranga so píngadak loge loge sitém bulum kabekdak, horinam bulum kabekdak, supak édík berbek mang bair kílíngéle baru. So guys, édémípé ngolu píto ngolu Uriagaon, Uriagaon sokké gípayé ngolu Berberi Gossaigaon, ei karone ngolu driver sém ngolu tatdu bona, bík ngolum léngkan bipé émdak aru gíbopé émdak. So ngolu heneke dadak lagilo ngolu jega topé píto. ইয়াত ভূপেনো চাকি জ্বলাব আহিছে। মন্দিৰটোৰ ওচৰৰ পৰা দেখুৱাই দিছোঁ, চা। Saki taki langgel ngo sin kumgel gíkupé karon asin sé mépola dudopé émna léko kumné gel gíku. আজি নগাঁও পটককৈ ওলাই আহিলোঁ আৰু ইয়াতে মহামৃত্যুঞ্জয় শিৱলিংগ। আজি ইয়াতে এপাক সোমাই গৈছোঁ, কিন্তু আজি ঘৰৰ পৰা আহি অহা নাছিলোঁ যে সেৱা এটা লৈ যাম, কিন্তু দাদাই, কেমেৰা কৰি থকা দাদাই ক'লে যে এপাক সোমাই যাওক। আজি সোমাই গৈছোঁ, আকৌ এদিন ঘূৰি আহিম। সেইকাৰণে আজি আমি বাহিৰতে চাকিটো দি যামগৈ, পিছত আকৌ এদিন দেখুৱাম। আজিও অলপ দেখুৱাই যাম। কাৰ্তিক বৰা এয়া, মানে ইয়ে চব মানে আমাক জেগাবোৰ অলপ মানে দেখুৱাই দিছে। আৰু কি ক'ব, নগাঁওতো মই ফাৰ্ষ্ট টাইম আহিছোঁ। আপোনাৰ দ্বাৰা আজি যে ইমানখিনি মই দেখিবলৈ পালোঁ, আপোনাক মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আহিব ঘৰৰ ফেমিলি লৈ। এদিন বাৰু আহিম, ফেমিলি লৈ আহিম। আৰু মই ভিতৰলৈকে নাযাওঁ দেই, কিন্তু বাহিৰত টকাবিলাক বহুত গৰম। আৰু কাছ কেইটামান দেখুৱাই দিম দেই। কাছ ওচৰে ওচৰে মানে মানুহে ভয় নকৰে, অলপ দেখুৱাই দিম। কাছ। এয়া কাছ, এই ওচৰতে এটা কাছ চাওক, এইটো। ওপৰত মহামৃত্যুঞ্জয় এয়া, আৰু ইয়াতে পুখুৰী কেইটামান আছে। কাছ ইয়াতে থাকে, এইফালেও আছে, দেখুৱাই দিম। পোৱালিও আছে ন? এইটো এটা, এইটো এটা। মানুহ পৰিৱেশ চা কিমান ধুনীয়া। আৰু মহামৃত্যুঞ্জয় আজি ভিতৰত নোসোমাওঁ, পিছত আকৌ আহিম যদি। ইয়াৰ পৰা অলপ দেখুৱাই দিছোঁ ভিতৰতো কেনেকুৱা লাগে চাওঁ। Guys, idopé kaso nolu দেখিছে, কচু émna ngolu Misingpé কচু émdak, কিন্তু kaso émna midak na. Idé যিমান ইয়াত কাছ আছে, এইকেইটা ক'ৰ পৰা আহিছে? ক'ৰ পৰা আহিছে এইবোৰ কাছ? ৰাইজে দিয়ে আৰু সকলো মানসিক কৰা থাকে। এনেকে নদীত পোৱা কাছবোৰ ধৰক ইয়াত দান হিচাপে দিবলৈ আহে আৰু মানে। এনেকে ইয়াত চব কাছ এতিয়া ভৰ্তি হৈ আছে। আপুনিও দিব পাৰে। ইয়াত মানে কাছ যিমান ইয়াত কাছ হৈছে, চব মানে আমাৰ নিচিনা মানুহে ইয়াতে দান হিচাপে দিয়ে। তাৰপিছত এনেকে দূৰৰ